Tshela ukuthi uthini? Unatheni? Cold drink. Cold drink. Nangu ibhodlela khona uphuzo ngitshela. Kambe bathi yini i-crest nayi le nginathwako. Yabona Ekhumbula i-crest. angivana nje okay. Yes mina ikhumbula i-crest. Crest. Mina nginazi crest mina angaze ngikhumbula ukuthi crest. Mina ngikhula nginyalo mina ngisen 2000 wena usokhuluma ngathi kwama 1741. Mina ke kukhona shem. Yini lokho? Wena Nginathi cold drink. cold drink le. Hawo nango le bhodlela ngiyalo ukhuluma ukuthi cold drink. Hayi lakhe ulishiftelela kimi yona. Asilo lami lakhe lo. Mina nginatha i-crest. Wena uzakwana problem yakho. Ngikhaphela wena. Yebo. Ungathesisa belungu ukuthesisa kangako. Belungu bathethiswa guys belungu. Ngiyalo uthi cold drink mara ngiyalo sokuthelela etshwala. Ngitholela yena. Ibhodlela. Thathela into yabona Slima. Ibhodlela lakhe. Hawu kungenile shem utshwaleni shem. Ukhohlakele lona. Hawu kungenile. Sothina mfundisi yakho. Yabona ngimfundisi ngodwa ngihlanyela. Ufika njani abafundisi nje vele? Ungenaphi? Yabona lo Abafundisi bhuti abana kayenza batabo.